Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan as Sara, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti family Batingwood Sakla iti Quirino Province from Argel 1895. Amin at Tagatabok City, kan advance happy birthday kan ni Criza May Ngasaw Hangdaan ti Pugola Union from Riza Lungod Ngasaw ti Tabok City. Antonio ken Tulali family kan amin a friends and relatives ko from Rowelin Tulali. Pamilyak di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Kasinsin ko ani Esther Teresa Daluyen a nagtour dito'y Hong Kong kan advance happy birthday iti anak ko ani Rudy Lapaan Jr. from Virgie Dagdagan iti Hong Kong. Asawak ani Reynaldo Paas, anak ko ada Joy, Rowan, Renz, Rizel, Apumi Adakisha and Daphne. Kastamat da KD kan Ayan, Jing Afante, Maricel Bautista, Presi Peneranda, Orpia, Vadil, Paas, Fernandez, Vicente kan Agaluus family, ijay Muta Kasibon, Nueva Vizcaya, from Mary Ann Orpia, Paas. Makablaawan pa iti partner ko ani Julio Cesar Rosena iti Taiwan, from Hong Kong Girl with Love. Advance happy birthday to my best friend Julie Lagunoy from Shans Padilla. Friends ko dito'y Hong Kong kan anak ko ada Dayan, Ryan kan Nicole. Shout out kini Jasmine Rivera, Salvador Dumifer, Linda Monte, Mare Vivea,
Jean Love JGB, Divina Cotig, Beng Tabula, Evangeline Dalao, Nerissa Sanchez, ken Boss June. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Sarah. Dear Manang Emmy, ilingad daklangan itinagan as Sarah, may saak nga OFW. Talo kami nga agkakabsat, ket siyak ti may kadwa. Addan pamilya ni Manang ko tanasapa anak ki asawa, ngamdak sanggasat tanagsina damatlaeng iti asawa na. Adda anda iti maysa nga anak nga iso ti adda ita iti podermi. Siyak ti breadwinner Manang gaputa saanan ang makatrabaho ni tatang ta adda sakit na. Rugyak nga rod ti agsalaysay idi adda akpay laeng dita Pilipinas. Tatang, mapana ko nagtrabaho. Ayan ka din ni Nanang. Digdigosin na ni Carla ka anak kam, anak ko. Aywan gayam, ada gayam klase ni Carla ita. Wen, anak. Siya akong timang itulod kan kuha na iji eskwelahan da. Kabaulan nyo ka di? Amang ano maulaw kayo iji dalan? Kabailak, anak. Di na ka di pagdanagan. Asidaglaang mati pagadalan di ka anak kam. Aganad kayo nga rod Agawid kayo adago sa paman ang maitulod yun ni Carla. Ken, wan gayam, agsweldo ak inton malam tatang. Itad kunton kanina nang tay paggatang ti masapsapol iti balay. Kastamotan ti paggatang yo kadag iti agas yo. Ay da, agyaman anak ko. Si kanti mangisaksakad kadag iti kasapulan tayo dito balay. May nayon pa'y dagiti agas ko. Ay, no saan la kumakasto iti kasasaad ko itan. Makatulong ako makada kayo ni Manang mo. Awan ti pagdanagan nyo tatang. Rumbang lang ada kami matan ka ni Manang ti tumulong kada kayo ita. Tanalpas yung matan ti obligasyon nyo kada kami. Saan da kami nga obligasyon ni Nanang yaw? Idinto tada kayo. Obligasyon mi apagadalin kayo ng anak may. Tatang, bayanda kami kadilaan ka ni Manang at tumulong kada kayo. Sige, patuloy akong tatang. Ibagayon tulaangan ka ni Nanang asimreka kon iti trabaho. Sige anak, aganad ka. O anya, saan ka kadian na banog anang itulod iti apom lakay? Kung aktumot ngamin asyaklaangan ngam ipapilit mo mat. Baibe anak ka dilaang bakit. Nakarkaro ako mapsutak no awan araramidag. Ngam ko na ti doktor amay parit kan ka ti agbanog. Hamangan no anya ti mapasamak kan ka. Di na ka di pagdanagan. Mariknak mo't kahit no jakon kabailaan. Masyanak nga rudan kadagiti anak ta. Ni Ana, simbrek akatulong ijay ilay. Nasapan tumot ngamin anak ki asawa. Iso asaan anak alpas iti panagadal na. Lakay. Ni Mutsara, 2 taon laengen, makalpas kuman. Ngam nagsardeng anagadal. Tani Tony nga adi na ti pinagtuloy na anagadal. Kasta talaga lakay. Naimbag nga road tanasingpat dagiti anak ta. Pudno takunam. Aywen, itad ka no ni Sara ti paggatang ka dagiti kasapulan dito'y balay. Agraman paggatang iti agas ka. Ay kanun gayam, agbayad ka no ni Tony iti pagadalan da. Tagik sa amin dan inton umay alawas. Ay kaibagam tungarod ka ni Sara inton sumangpat. Wen, saan pa'y kanong amin ang makaitad ni Ana, takasarsarak na mo't iti ayan ti amo na. Nawan tum at ngamin serbi dyan na kiasawaan na. Dahil dyan lang makibarbarkada ti amo na. Di na pa'y amo at tulungan ni Ana iti panagadal ni Carla.
Ay na, di mo namnamaan da dya alalakay. May samat da dya nga irresponsable. Ala, ikararag ta iti Diyos. Tasapay la kumata kanayon na atarabayon dagiti anak ta, lakay. Lola, saan ka di nga agawit ni Mamik? Ay saan pa ya makaawid apok, takasirsirit na iti nagtrabahuan na. Kasta ka di, Lola? Iwan apok, ay sana balay. Taada kami matkadalulom, kani titam asara akadwam dito'y balay. Awan mo't ni Tita Sara. Ay kasano, katagtrab-trabaho mo't apok. Tapno matulungan na ni mamim amanggad, tapno ada pag-iskwelam. Miss ko ni Mami. San apalay, tainton ag day off ni mami, maagawid to dito'y balay. Kan imbagagayam ni titam, amapan kayon to kano agbuya iti sina inton bigat. Kan agpasyar kayo pa'y. Wow, kayat ko, Lola. Huwag na pok, iso adi kan agliday. Tagpasyar kayon to kan ni titam inton bigat. Wan. Wun, Lola. Oh, anya ter aramidom dito eh. Saan pa ya pa nagre-retira yung opisina yun ha? Nagander tayo, Mac. Kaya't ko kumarumwarta, kalpasan ti trabaho. Nabayagan na dita rimrimuar. Pasensya kan, Orly. Amo mo tinapasama kada kami iti kalabas. Nagsakit ni tatang, na ospital. Awan mo tinamnamaan da no saan na siya klaang. Kasarsarot mo't nga minimanang ko iti trabaho. Konak tumot nga minkin kang agkalay satan. Tapno da kabinadang mo itibiyag. Orly, imbagak mo tenken ka. Diyak kaya ta mairaman ka pa iti kastoy asasaadan mo iti biyag. Kayat ko, into nagkalay sata, maipamaysatan ti amin iti buklen tanto a pamilya. Sara. Kayat ko pa'y nga urnuson ti pamilya, sakbay nga agkalay sata. Diyak kayat nga agbalin abagen mo ti pamilya. Agpadataman nga daan iti napinda sa trabaho. Agtinulong ta. Basit la panawanan ti dawdawatag kan ka, Orly. Sapay la kuma tamaawatan nak. Kan sapay la kuma tamakauray ka. Ayayatan ka, Sara. Ikagumaak ti aguray. Gapo tapat-pat gan ka unay. Agyaman nak, Orly. Pat-pat gan kamot unay-unay. Narigat ti kasasaad mi iti biyag manang Emmy. Nang runa, idi nagsakit ni tatang ko. Siyak tinagbalin a breadwinner. Gaputa saan pa idi a makatulong ni manang ko, gapumet iti napasamak iti estado da iti asawa na. Al-alukuyan ako ang tinobyok ani Orly nga agkalaysa kamin. Ngam nagkadkadak, gaputa jak kayat nga agbalin nga obligasyon na ti pamilyak. Nupay nakasagana met at tumulong. Diyak amo manang, ngam talaga nga adda pa nagduadwak. Gaputa amangan kunak, no tikas day nga ibagbaga ni Orly, kat aging ga iti ununa na laeng. Amangan no mauman tumat laeng, kat day tanto ti agbalin asusik mi, inton agasawa kaminton.
kayo ngay matkan ni Orle, anak ko. Napayag mo't basitan asaan ngay imay dito'y balay. Kaya't na ti sumarong kartatang. Ngam kanayo nakmat ngamin nga ag-overtime. Iso adinak tumat lamadanon dito eh. Sara, anak ko. Mangipaay kamot iti oras para kada kayo kan ni Orle, Anyalaangan nga iti kunaan na. No, kasta ka na yun ka nga ag-overtime. Awan pa yun panawon mo para kan kuana. Impalawag kumot kan kuanan day taaba nagtatang. Amo ka maawatan na. Kaya't nanto pa yan ngagkalay sa kami. Makitam. Talaga kayat nagsimpa kayon, anak. Panawon mo't siguro. Tapno ikamot iti gundaway ti masakbayan nyo kan ni Orlay. Makauray day tatatang. Kaya't ko anasaya ati kasasaad yu inton makikalay sa akon. Di kay kaya tapanawan akas to iti sitwasyon nyo. Anak, di na kamin panunutin. Adamot ni manang mo akatulungan, may. Saan nga umdas na jay tatang? Ada anak ni manang arumbang nga isaganaan na mo't ti masakbayan na. Sakit di pa'y nakaturpos ni Tony nga ading ko. Kasano kayong tulaangan ngay? Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Umanamong kakit din iti awis ni Orlay. Sakbay amala daw ti amin. Nahustuan kamutan iti edad. Laglagi pa asaan ka nga umububeng, anak ko. Amangan ninton agbalaw ka kahit nagbabawin ton ni Orlay. Saan to mapasamak day tatatang? Ay ayatan nakunay ni Orly. Kat amo ka makauray, aging gaadyak mapasaya at ti kasasaad yu a pamilyak. Kumusta ti cute ka anak? Okay mo, tita? Kumusta ti school mo? Nangato ti grades ko, tita. Kasta ka di? No kasta nga rod, adamanan price mo kanyak. Talaga, tita? Siyempre mo't anya ti kayat mo? Baykat di dal ko, tita. Ken kayat ko ti ice cream. Day talagayam. Sige, inton Domingo, mapantanto iti mall. Gumatang ta iti dal mo, ken manganta iti ice cream. Yehey! I love you, tita. I love you, Mat, Carla. Anak ko, saan mo unay Amang ano ma-spoiled mo ti ka anakam. Bayan nyo kadilaang nanang. Kaasi mo ti ka anakak. Awan lang arudan amana. Di na pa'y makadundan na ti inana. Gaputag trabaho kat nga rod. Ay, wala. Ngamnay. Awan samot panawan mon ka ni Orle, anak ko. Panunutom mo't ati masakbayam. Amang ano adam ako na ni Orle iti kastangar aramidam. Ad-ado mo ti oras mo iti kaanakam, gam iti nobyam. Di kay kadiagdanag nanang. Nagsaritaan min day tabanag ka ni Orly. Maawatan na ti amin. Ay, di ka agsigsiguro anak ko. Ado ti mabalin ang mapasamak iti panaglabas ti aldaw. Ang magyaman kami unay taipang pangruna na kami a pamilyam. Ang saan arumba nga agnanayon ada kami ti panunutem. Kastay ko nakon, panunutem ba't ati masakbayan nyo ka ni Orlay. Di kayag danag nanang, apaman ang mapasayaat ko ti kasasaadyo kadatatang, makikalay sa akton ka ni Orly.
kunam Sara? Ag-abroad ka? Wan ko Orly. Nabibiit ang makaurnungak. Kan maipaayak iti nasayat ang masakbayan ti pamilyak no iji abroad ti pagtrabahwak. Ngam kasanutan Sara. Kasano akon? Panawan nak dito Pilipinas? Kasanon ti panggap tangag kalaysa? Iso nga ron ngagpakpakada aken ka. Awan ti mabaliwan iti plano ta. Matuloy amin a plano ta para iti masakbayan ta. Ngam mabayag manen nga agurayak Sara. Nadaras nga aglabas ti aldaw, Orly. Mamin anong matlaang nga napalabasan ti dwa, wano talo atawan. Sigurado ang napasaya at kunton ti kasasaad ti pamilyak. Kat maipamaysatan ton ti buklan tamat a pamilyata. Sara. Sapay ko mata maawatan nak, Orly. Amom nga'y ayatan ka unay-unay. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Sige. No day tati pangadang mo. Awan mabalin ko. Agannad ka iti lugar apapanam. Nagabrodak nga rod, manang, kat dito'y Hong Kong tinapanak. No pa'y amok ang nasakit tinakam ni Orly a pinanawak, nagpatuloy aklat ta. Tingamin maipanggap ti pamilyak ti ipangpangrunak. Kan amok ang maawatan naktumatlaeng ni Orly. Napagasatan akmat manang tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. No kasjay nga agbakasyon da iti sa bali a lugar, isursurot dak, ken naparabor dapay. Nabiit nga rod ang nakaurnungak manang, gaputaawan mo ti sa bali a paggasgastusak ditoy, ta ipapaay mo't amin dagiti amok dagiti kasapulak. Naglabas pay ti aldaw, napatarimaan min ti balay mi, manang Emmy. Tatang, kumusta kayon? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ti trabaho mo tita? Okay ka kadilaan? Wan tatang, kasi tinaibagak kada kayo idi, nasingpat dagiti amok. Wan gayam, nalpas ka di amin ang dagiti ipaparami dyo di tabalay? Wan anak ko, maragsakan ka lagi dito nagawit ka. Ay na, nagpintas, tinamay anda dito'y balay, tayo sukanomot tibilin mo. Wen, tatang, kayat ko, di komportable kayo kadagiti kakabsat ko. Agyaman akmat iti Diyos, taamin dagiti tartari gagayak para kada kayo, kat nagunod tayon. Basta di yu baybay anti salon at yu tapno makita yung tupay dagiti agbalin nga apuyo kada kami ka ni Orly. Ay wan anak ko, tagi-uray mi day taken ni nanang yaw. Kano ay di planong nga agawad? Umadanin tatang. Kayat ko amanayunan pa iti urnong ko. Tapno adan to pangrugyan yung agnegosyo ko ni nanang. Kayat ko ti agipatakder iti mini grocery di tasango ti balay. Tapno ada pangalaan yun to iti para inaldaw yo. Ay na, agyaman kami unay anak. Di mo pagbayagan ng di pa nagbakasyon mo. Tapno matuloy yung ti plano yung ni Urlay. Wan tatang. O sige nga rod. Umawag ak tumanan. Agannad kayo akanayon dita.
Natunuyin ni Sara dagiti arapaap na para kada tayo. Nagpintasan to'y balay tayaw. Kan kuna nang agpatakder to kano iti mini grocery iti sango ti balay. Anya, mini grocery ko nam. Wain, tapno adda kano banbantayan ta. Kanada pangalaan tayon to iti para iti inal daw a pagkasapulan tayaw. Ay, nagsaya aton lakay. Kainwan gayam. Talaga apatuloyin dansan ken ni Orlay ti plano da. Agkalay sadan apaman ang makasangput ni Sara. Isu akayat na amasapul kano anasaya at ti kasasaad tayaw. Sakbay asumrekan iti istadaw. Ay na, naggasat ta kadagiti anak talakay. Nito ne, nakaturpusan iti panagadal na. Nimot manang da, nasaya atan ti trabaho na ijay ilay. Iso ama suportaran na mutan ni Carla nga anak na. Kat nimot Sara, adanton bukod na pamilya. Kasta ti anak anabsog iti pamagbaga. Makita tano kasanutaan na padakkel dagiti anak ta. Nupay narigat ti adda pa nagbiag tayo itay. Ngambapaan iti panagsalukag da. Napasaya dan ti panagbiag da. Kat nairamraman tamutain bakit? Ay, sapay lako mga ruda, tagawi dun ni Sara, lakay. Magagaranak ang maadaan mutan iti apo ko ken ni Sara. Nabayagan asaan ngay mauawag ni Orly Amangan mo't no makumikom iti trabaho na. Maragsakan to lakit di. Inton maamuan na nga umadanin ti panagbakasyon ko. Di na mo, saan akon nga agrenyo iti kontratak. Kayat ko nga iti panagawid ko, agkalay sa kaminton. Amok anabayag a panawan a nagururay ni Orly. Ita, mapasama kan tinabayagan at tartarigagayan na. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kan? Ay, kasla naragsak ka Launay, Nanang. Ha? Apay aya, anak ko. Nanang, agawid akon iti mabiit. Nalpasan ti kontratak. Ay, kasta aya. Ay, maragsak ka nakiti na ita nga impadamag mo, anak ko. Ururnusak laangan dagiti papeles ko tapno makaawidak. Diakon nagrenyo iti kontratak. Saan ko mga umanugot dagiti amok asaan akon nga agsubli. Ngam kinunak a panawon mo ten, tapno mang bukal akon iti bukod ko a pamilya. Ay, kat naimbag man, tayo manugot na mutlaang. Wan Nanang, ngam kunada ano kayat kunta kano ti agsubli, mabalinlat ta kano Nanang. Ngam kinunak mo't a makikalay sa akon. Iso a talaga siguro asa anak ton nga agsubli pay. Kaano nga ron ti panagawid mo, anak ko? Apaman amalpas ko amin na papeles ko Nanang. Kan saan ko gayam nga impakaam mo ka ni Orly. Nabayag namin asaan kami ang nakapagsarita Nanang. Amangan no makumikom iti trabaho na, iso asaan ang makaawag. Ay, siguro tauray pumasyar dito balay kat nabayag adi na inaramid. Bayan nyo Nanang. Kan awan ko mati pangibagaan yung agawid ako na. Amangan no ada makaidanon kan kwa na. Kayat ko ang masurpresa ni Orly iti panagawid ko. No day ti pagayatam, iso nga ron ti masurot anak ko. Magan anad ka Urayan may ti isasangpot mo. Wen, Nanang.
Ay na. Ay na, agiaman kami iti Diyos, ta nakasangput ka, anak ko. Huwag nga ron anak ko. Maragsakan kami tadakan. Dagiti kakabsat ko ngay, sa dino ti ayanda. Napansinukon ni manang mo ni Carla. Ni mo tading mo aton at dapay lang iti trabaho na. Ay na, nagpintasan ti balay tayo. Komportable kayan dito'y nanang. Tatang, talaga mabalin ako na makiasawa. Anak ko. Oh, apay ang nagliday ka, nanang. Saan ka di aday ito'y nabayagan nga inururay yo? Ti makikalay sa akon. Katmang bukal kamin ka ni Orly, iti bukod may a pamilya. Oo, anak ko. Dahil titarigagay may kaninanang mo. Ang amangan no saan na mapasamak dahil anak. Apay kumasaan na mapasamak, tatang. Anak. Ay. Iso nga rod anagawi dak, tapno agsimpa kamin ka ni Orly. Kan amok ama sorpresa apaman ang makita nak. Diyak ngamin impakpakaamo kan kwa na nga agawi dakon. Ay. Anak ko. Lakay, si kaman laangan timang ibagakan ni Sarah. Sige. Sarah, kastoy na ay anak. Isumot lagayam anabayag asaan nga imaw-awag ako namken ka ni Orlay. Ken saan meten ang nagpaspasyar dito'y balay. Tagayam. Ay. Tagayam, anya, tatang? Di ka ko mamakmakla at anak ko. Ngam nangasawan iti sa bali ni Orlay. Saan? Saan apod no dahi nga imbagayo, tatang? Udno anak ko. Adan asawa ni Orlay. Kasla mapugsat ti anges ko, iti day di anaamuak ka ni tatang ko manang Emmy. Diyak laing pagarop, amaaramid kanyak day jay ni Orly. Isumat lagayam anabayag asaan nga imawag kanyak, tagayam nangikalaysan iti sabali. Nagsakit manang, no kaano ang nakasagana akon ang makikalay sa kankwana, santo na pasamak ti kasjay. Saanan ang nakauray ni Orly. Damag ko a kaopisinaan na kano tinagbalin nga asawa na manang. Diyakon tinarigagayan pa'y ang makasarita ni Orly. Taamangan no siyakto ti agbalin agapo ti pannakadadael ti estado da iti asawa na. No daduma, mapampanunot ko abasol kumatlaang ti amin. Gapo ta pinaguray ko itinabayag ni Orly. Ngamawan ti pagbabawyak manang, gapo ta napasaya at kumot ti kasasaad ti pamilyak, nga iso ti kang runaan at tinartarigagayak. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagbakasyon ko, nagsubliak matlaang dito'y Hong Kong, iti sigod nga amok, tapno mailiwliwag ko tinapasamak kanyak. No anyaman ti agururay agasat ko maipapankan ayat, ti Diyos laengan ti makaammo. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Sarah. Sarah, pagayam ko,
makipagriknaak iti napasamakken ka. Marikriknak ti saem iti kaunggam. Ngem dayawan ka, tauray kasta tinapasamak, tinagbalin agasat mo ken ayat, awan tinagbabawyam, ta naipaay mo ti ar-ara paapem anasaya at apanagbiag para iti pamilyam. Kararag ko asapay kuma, tadumteng tumatlaeng tinaitani akagasat mo. Ti makatakunaynay mo, iti tungpalbiag. Alakastan, katagyamanak, iti panangibinglay mo, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban